Дзӕуджыхъӕуы скъолаты сабитӕн хъарм хӕринаг дӕттыны хъуыддаг ис хъӕугӕ ӕмвӕзадыл. Уый сбӕлвырд кодтой Адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сарӕзтой радон рейд, ӕркастысты, хойрӕгтӕ кӕм ӕвӕрд сты, уыцы бынӕттӕм. Стӕй хӕрӕндӕттӕ куыд ифтонггонд сты, уымӕ дӕр. Сӕйрагдӕр та сбӕрӕг кодтой хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинад. Цы федтой, уымӕй разыйӕ баззадысты, фӕлӕ бакусын кӕуыл хъӕуы, ахӕм фарстатӕ дӕр разынд. Цавӕртӕ, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы дыууын фӕндзӕм скъолайы райсомы хӕрды фынгыл запеканкӕ, цай ӕмӕ чылауитӕ. Ӕртӕ переменӕмӕ аходӕн хъуамӕ скӕной райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ иууылдӕр, ӕдӕппӕтӕй 300 сывӕллоны. 105 та ма бирӕсывӕллонджын бинонтӕй ӕмӕ цудыд ӕнӕниздзинадимӕ сабитӕ. Лӕвар хӕринаджы ифтонгӕн дзуапп дӕтты Дзӕуджыхъӕуы хойраджы комбинат. Хӕринаг ардӕм фӕхӕццӕ кӕнынц райсомы авд сахатыл. Хӕринаггӕнджыты ма ӕрмӕст фӕхъӕуы хӕринаг схъарм кӕнын. Мне нравится запеканка. Что тебе еще нравится? Запеканка и кашу. Скъолаты хӕрӕндӕтты уавӕр сбӕрӕг кодтой Адӕмон фронты уӕнгтӕ. Федтой хойрӕгты хӕрзхъӕддзинад, уыимӕ ма санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Сӕ цӕстмӕ ахастой хӕрӕндоны кусӕнгӕрзтыл. Сӕйрагдӕр у продукттӕ цас рӕстӕг ӕмӕ куыд дарынц, уый. Вот тут лежит сыр, вот здесь у нас лежит масло, вот тут у нас лежит сметана. Все закрыто. Масло Всё можно? нормально. Масло достаньте, пожалуйста. Пожалуйста. Ай та республикон физикон-математикон лицей-интернаты тӕвд сихор, хоппаг, гарнир, цыминаг ӕмӕ дыргътӕ. Ахуыргӕнӕндоны хойраг самал кӕнынц ӕмӕ хӕринаг сцӕттӕ кӕнынц сӕхӕдӕг. Куыст фӕрогдӕр республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад сӕ ног кусӕнгӕрзтӕй куы сифтонг кодта, уӕд. Хӕрӕндоны ис 105 бынаты. Здесь 63 сейчас. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм гимназы хӕрӕндон йӕ хуыз скалдта бындурон цалцӕджы фӕстӕ. Аивгӕнӕн куыстытӕй уӕлдай ма бӕстыхай фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Ныр дзы бынат алцӕмӕн дӕр фаг ис. Ифтонггонд ма у нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Ног хысӕзмӕнтӕны руаджы цӕттӕ кӕнынц буфетты продукци. Сӕхӕдӕг фыцынц гуылтӕ, адджын дӕттӕ, сабитӕ сӕ уавӕртӕй разы сты. Ахуыргӕнӕндоны разамонӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕм кӕд ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ис, уӕддӕр цух ӕййафынц хӕринаггӕнджытӕй. Ахӕм уавӕр ис, цы скъолатӕ бабӕрӕг кодтой, уыдоны иууылдӕр. Хӕринаг йӕхӕдӕг сабитӕ схӕрынц, уый нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Йӕ температурӕ дӕр ын сбарстам, федтам ӕй, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Кусджытӕ ма цы хъуаг сты, куы ма сын бафтаиккой, сын ӕнцондӕр кусӕн уаид. Махмӕ гӕсгӕ мӕнӕ президенты ныхас у, цӕмӕй сывӕллӕтты тӕвдхӕринаг сын хӕрын кӕной ӕмӕ нӕ республикӕйы уыцы фарста ӕххӕст кӕны алы азӕй хуыздӕрӕй хуыздӕр. Скъолаты тӕвдхӕринаджы ифтонгӕй Цӕгат Ирыстон ис бӕстӕйы раззагдӕр регионтимӕ. Уавӕр ӕппынӕдзух иртасынц Адӕмон фронты уӕнгтӕ. Лӕвар аходӕнтӕ сты хӕрзад, зӕгъынц активисттӕ. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы администраци балхӕдта 25 сӕрмагонд пецы. Уымӕй уӕлдай алы скъолайы дӕр фӕзынд мигӕнӕнтӕ хсӕн ифтонггӕрзтӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Игорь Войцеховский, Чочиты Ибрагим. Ирыстон хабӕрттӕ.